Saludos, mis jóvenes amigos. Hoy tengo una historia súper guay sobre un joven guepardo llamado Charlie. Charlie nació más bajo y pequeño que todos los demás guepardos de su coalición. Mientras que todos los demás guepardos de su edad corrían como rayos, Charlie no podía seguirles el ritmo. Al principio, Charlie se sentía bastante triste por ser mucho más bajo y lento que sus hermanos y hermanas. Pero un día ocurrió algo realmente asombroso. Charlie encontró una cría de león atrapada en un arbusto espinoso. Utilizando sus afilados dientes y garras, liberó cuidadosamente a la cría de león. Cuando Charlie alcanzó al resto de la coalición, les contó su aventura de rescate. Desde ese día, la familia de Charlie lo vio como un verdadero héroe. Espero que hayan disfrutado de la historia de valentía de Charlie. Hasta pronto.